Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão apresia oportunidade atu reafirma kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Singapura hodi tau ideia hamutuk ba dezenvolvimentu rejionál. Primeiru-Ministru hato'o apresiasaun ne'e iha ámbitu enkontru bilaterál ho Prezidente Repúblika Singapura, Tharman Shanmugaratnam, iha Istana Vila Singapura, segunda semana ne'e. Timor-Leste apresia relasaun importante, konfiansa no amizade entre nasaun sira, no Timor-Leste haksolok tebes, iha tempu badak Singapura sei loke embaixada iha Dili, ida-ne'e hatudu hametin relasaun entre nasaun rua nian. Iha tinan barak nia laran Singapura fó apoiu importante iha administrasaun públika, formasaun téknika no governasaun ba Timor-Leste. Timor-Leste iha nafatin kompromisu tomak atu adere ba ASEAN no fó kontribuisaun pozitivu ba organizasaun rejionál ne'e. Timor-Leste hein ba adezaun formál iha simeira ba dala 47 iha tinan ida-ne'e nia rohan, marku ida ba povu timorense ho nia fatin iha Sudeste Aziátiku. You're a good friend of Singapore, and you know several of our political leaders' respect for what you have done for Timor-Leste, both in the fight for independence of Timor-Leste, contributions, obviously, to your own country, but more importantly, to the region as a whole. It's soon to be full membership of ASEAN. We're looking forward to it and also happy to provide Timor-Leste. It is a pleasure to return to Singapore, a valued friend of Timor-Leste. I appreciate the opportunity to reaffirm our strong bilateral relationship and to exchange views on development. Enkontru bilaterál ne'e, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito dos Santos Freitas, Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN Milena Maria da Costa Rangel, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes, Embaixadór Timor-Leste iha Singapura Alexandre Tilman, no Xefe Gabinete Primeiru-Ministru Elizabeth Exposto.